Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián tu de asé Filistinor táka huá zadde báiyain murubbiyain aib no dóijjo. Musolman hísabe fura zedún musolman asé beggín gar jisim ek dhoilla, ek jisimor dhoilla. Ekzone duk faile arekzone duk faiban. Allah insaniyotor fúañti táito óiye. Añára yó mozlum, Filistini yó mozlum, Gaza wala yó mozlum. Ar héndilla de asé zetará Lebanonor mazé asé, tará yó mozlum. Tóile hé hísabe fua foredde duniyar ain loi. Ar añárattú yó tarár modot laibo de hísabe OIC r ar musolmanor abasor zoriya, musolmanor de asé, insaniyotor fokke tákonor zoriya. Añárar abas ICJ man, ICJ foóñicce, UN ot foóñicce, age gura de asé, añáralla bút gore, tará fas gore. Te hítarar zoriya bolke oinno oinno dec zin asé, Yuropor mazé, Amerikar mazé, añárare lot diya, Yuropor mazé resettlement hoó, tiañ foicá der buli hoó, kemor mazé, otoba hono kessú ekkán statement leker. Ín beggín musolmanor dec zin asé, tarar abasor zoriya, tarar musolman báiyaindor, maa boinaindor de asé sukor fanir zoriya, tarar mehenotor zoriya, tarar zimmadari adai goronor duara añára zeddur, zeddur anik añára cánti fair, zettaran fair, duniyar uore ettaran Allar usila loiyóre añára, Allar rahámot loiyóre añára faidduwa. Te zodi ki tará yó no saito, honikka no saito, tóile Borma yó, duniya yó, UN ó, Amerika yó, honikka añárare no saito. Te insaniyot zinda asé de hontú buli hoile Islamor torfóttu. Utará duniyar kanun banar, duniyar law banar, international law banar, duniyai montor héçe loi baiccá mazé ki no lo, Allare fe gorí diye, nobire fe gorí diye, insaniyottan, insaniyottan loiye. Hóde, dórmor bútore gola no forer hóde. Bálai zin asé, insaniyot zin asé, niyai insaf zin asé, ín kanunor torfé aiyók, hono dórmor ga dórmor zagat tók, de asé yíanor mazé Allare de nobire inkar goijjé, duniyar mazé kafer ókkole. Inkar gorí óre insaniyotore loiye, hítara insaniyot mutabik solibo hoddúa. Insaniyot mutabik goríbo hoddúa. Montor tarar insaniyotore onora óre dekór. Zionist ókkole ki gorér Filistinor mazé. Mane, hono duniya no maner, kanun no maner. Héndilla duniya ge matár mazé saiba, zettór mazé Allare no mane, zettór mazé nobire no mane cúruttu. Te de asé insaniyot loiyóre zaibo hoiyé de, so, insaniyot udda mani no farer, insaniyotor uore soli no farer, genocide goijjé, ethnic cleansing goijjé, duniyar lare ek lombor goijjé, duniyar lare dui lombor goijjé. Hotogún decor mazé zaiyóre manúic maijjé, oinno ekkera decor mazé zaiyóre tarar zaga kobza goijjé, tarar leader maijjé, tarar maincóre zulum goijjé. Arkanor mazé Rohingya furar, íin na. Te etolla uggwá sóiyi insán bonite Allare dóra foribó, nobire dóra foribó, insaniyotore buza foribó. Kiyólla bas thaimor mazé hók buli tharon, bas maincé thare de hók, híte sóiyi gom maincóre mari fele. Hók buli thari de asé dhañti goré, hók buli thari yaba bese, hók buli thari ar zonore rape goré, hók buli thari tar demake tare hók hoiye buli yián hók ói zaibo né duniyar mazé no. Añárar nobiye ziyán hók hoiye híyan hók. Añárar Allaye ziyán hók hoiye, ziyán insaniyotor bútore hoiye, híyan insaniyot. Hátolla insaniyotore siniti, insaniyotore zaniti, bana nizor demake hoó de híyan no óibo. Kiyólla, tuáñr demake óit fare, tuáñre hoó de sur gor, dhañti gor, tuáñre hoó de tuáñr bosor, tuáñr tiañ udún félai di, hín tuñí loi félo, hín istemal gorí félo. Tuáñr insaniyote tuáñre hoó de tuñí de asé ar zonore maro fiço. Tuáñr insaniyote tuáñre hoó de tuñí 2000 tiañ faiyó ar zonore zaiyóre bandó goi. Tóile ki ói giyé goi? Tuáñr insaniyot hín honó kadattu honó kada sóiyi nái. Tuáñr insaniyot hoó de tuñí de asé udún maincé dekó, so, Filistinor, Israilore support goijjum, Zionistoré support goijjum, Netanyahuré support goijjum, Netanyahuré support gorér, zulum kororé support gorér, insaniyot buli tari. Héçe yó insaniyot no. Hátolla beca beci zorurot. Dase buzabuzi anibolla, Allaré manibolla, nobiré manibolla. Yá uçé Israelor mazé dase Netanyahuye sikar aró kanun banai diyé, zin foto ókkol marer pablike, Israele, Irane maijjé de hín, toi hín namaitto hoddúri foto leak gorí noiddo, ítara intelligence loi ham gorétto, jasus loi ham gorétto, foto totu mari ore nelai der, hoçé hoçé báñgi, hoçé gadda óiye, hoçé ki óiye, hín beggín video gorér, foto marer, tuler, hín duniyai far, beizzuti orong goddíri, hín notulto hoddí. Ducmone bol faibo hoddí. Kessú no fán goitto hoddíri. Óre diyoma uttiya foto. Ar óre giya mare zai óre mara bála gori ar Lebanonor mazé ítara tengki tengki zin asé, ó larar gari tari hín beggín fuçai de félaiye ni. Komando tomando dase yar bútore bana esthozon mari félaiye, aró beca beci manúic mari félaiye, hín tara zanaito no sar dua. Bade Netanyahu ye hoór, speech uggúa diyé, beci muckilor mazé asé buli hoór, Southern Lebanonor mazé beci toklifor mazé asé buli hoór, tarare bol der zao mumi kengor. Te baharhal Allah taalaye mozlumore zitok, Middle East ore basok, Middle East or mazé Arab mamalik, Musolman mamalik, Musolman dec, kolmaola dec, mari bacce mazé ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, hon koi maijjé de, ziba maijjé iba Iranottú. Allar nam dóri oro, ya Rasulullah, añárar Rosulor nam dóri maijjé de, mozlumolla, mozlumore basaibolla, mozlumor fokkóttu. Pablik namaittu hoiyé, mozlum namaribolla hoiyé. Tóile hísabe tarforeyó, onora deikkó no hoó zani, Israelor hospitalor torfóttu, Northern Hospital ekkoror mazé ful ói giyé goi. Northern Hospital, Northern Israel, emergency declaration ói giyé goi. Ambulance loi manúic loi zaite loi zaite ar golai rakíbolla zaga no fadi, bom futi dini nombore, udun manúic gail ói diriya. Montor hono pablik maijjé de no iba, iba direct military infrastructure ókkol mari oro tarare sebok diye de. Musolmane pablik no mare, goltir sáte foille fore de. Endilla no mare. Montor bodda sebok óiye, duniyar mazé sual juwab óiye, duniyar mazé fusár lor. E Israel koum ókkolore Musolman ókkole yó fusár lor, baki zin Filistinore support gore tara yó fusár lor. Zodi ki mare de hín dase tuáñrar building or bútore, tuáñrar razdánor mazé fori fori kuta ókkol fori zaito ki goittá? Há ki goittá de? Ki hoitá de duniyar muntu hoi ki faida te? Ó mare bodila soler ni. Yar bade zodi ki dase terrorist, terrorist gorétto, beci terrorist, Hamas terrorist, Hezbollah terrorist, terrorist asé de tala añárattu bom mara foredde, civilian public ore ong goredde, hín ottu da sol goredde. Zodi ki terrorist hín, to razdánor bútore goli zailoi, building e building e, kutai kutai goli zailoi, Israelor bútore, to tuáñra tarare F-35 loi bom ókkol marodde hín building or mazé, ede bútore terrorist asé, school or bútore, madrasar bútore maijjó de, marodde. To tara tuáñrar bútore goli zaile tuáñra mariba né hoi fusár lodde. Há? Lorai endilla no gore de torika, tuáñra gore diba lorai no. Tuáñra gore diba genocide. Mozlumore marodde. Nizottu komzur asé de, tattú kessú nai, na air defense system asé, na plane asé, na lorair giya asé. Ne, héçe ottu tui ze mare, tare no mari ore, uçe public ore zai maror goi de. Dóngco gorók Allaye Israelore. Fañs ottó nomazor mazé fañs ottó nomaz dua goriba. Ziba Zionist regime asé, ziba Zionist hukumot asé, occupy gore de hukumot asé, dase ziba iye dase invade goribolla ek decottu ar dec, en gori ore dase Israelottu dóra cúru gori mumika zaibolla Arab dol ókkolor mazé. Yíanottú dase Allah taalaye basai rakíbolla dua goriba, íba hótom ói zaibolla dua goriba. Ar dase Filistinor dase azadi ziyán asé, yían ói zaibolla, two state solution zenan gorér, yían ói zaibolla Allattú dua magiyum. To baki dase Hezbollar yó, Lebanonor yó, beggúnore Allah taalaye rahámot gorók. Allah taalaye beggúnor amolore kobul gorók.